Naimbag nga oras nagasat nga aldaw ti Domingo, sumangbay ti biyang ti Travel and Leisure para ti programa Good Morning Philippines. Kadagiti adventure seekers intayon agpasyar ijay Northern Samar. Ti Northern Samar ket maysa nga probinsya ditoy Pilipinas nga masarakan iti Samar Island nga pakakitaan kadagiti na dumadu mga napipintas nga tourist spots wenno destination nga saan pay nga ammo iti kaadwan. Makita ditoy dagiti century-old nga simbaan ken lighthouses, dagiti agkakapintas nga rock formations, majestic waterfalls ken golden sand beaches. Dagiti top tourist spot ijay Northern Samar. Umuna, Biri Island Rock Formations. Ti Biri Island Rock Formations ket maysa kadagiti incredible tourist spots ijay Northern Samar nga masarakan iti Biri Island. Daytoy nga tourist destination ket addaan iti dadakkel nga rock formations akas iti magasang, magsapad, makadlaw ken karanas. Malaksid iti panang-explore kadagiti na dumadu mga rock formations at dapay dagiti mayat nga obraen ijay akas iti scuba diving. Ti Biri Resort and Dive Center ket isulaeng ti kakaisuna nga dive operator iti isla. Mayat pay iti ag snorkeling ken free diving. Mabalin mo iti agrenta iti bangka, ti rentana ket 300 to 500 pesos para iti snorkeling ken free diving. May kadwa, Pink Beach. Ti Pink Beach ket maysa kadagiti kakapintasan ken most remarkable beaches ditoy Pagilian. Masarakan ti daya nga paset ti Sila Island iti probinsya ti Northern Samar. Naawagan nga Pink Beach gaputa iti darat na ket color pink. Ti pink nga color iti darat ket manipod kadagiti babasit nga fragment iti red corals ken shells nga nailaok-laok iti puraw nga darat. Mayat para iti swimming ken snorkeling. Dalupiri Island. Ti Dalupiri Island ket maysa kadagiti tourist spots ti Northern Samar. Ti kabaybayan na ket napalawlawan iti mulang nga palma. Daytoy ket white sand beach nga addaan iti nadalos nga danom mayat para iti swimming ken snorkeling. Ti Dalupiri Island ket masarakan iti San Antonio, Northern Samar. No ti Sila Island ket mabigbigbig gapo iti pink sand beach ken ti Dalupiri Island ket white sand beaches. Ti Met-Unay Beach ket mabigbigbig gapo iti napintas nga golden sand beach na. Ti Unay Beach ket masarakan iti lawang Northern Samar. Batag Island Lighthouse. Ti Batag Island Lighthouse ket maysapay kadagiti best sightseeing destinations iti Northern Samar. Daytoy ket 101-foot high lighthouse nga masarakan iti Batag Island. Daytoy ket naipatakder pay laeng iti panawen dagiti Amerikano iti 1907. Isu ti maysa nga historical landmarks ti probinsya. Ti Batag Island Lighthouse ket masarakan iti Batag Island lawang Northern Samar. Kapol Lighthouse. Malaksid iti Batag Island Lighthouse, ti maysapay nga historical lighthouse iti Northern Samar ket ti century-old nga Kapol Lighthouse, nga masarakan ti amyanan nga ungto nga paset iti Kapol Island. Daytoy ket naipatakder iti 1896. Masarakan ti Kapol Lighthouse iti San Luis Kapol, Northern Samar. Busay Falls. Maysapay daytoy nga most popular tourist spots iti Northern Samar. Daytoy ket 50 meters high falls, 2 kilometer iti kaadayon na manipod iti town proper. Masarakan daytoy iti San Isidro, Northern Samar. Veriato Falls. Ti Veriato Falls ket maysapay nga napintas nga waterfalls ijay Northern Samar. Daytoy ket favorite weekend getaway destination manipod kadagiti local residents kastameten kadagiti turista iti probinsya. Daytoy ket 30 meters ti kangaton na ket ti kaunegan nga parte iti falls ket 10 feet. Masarakan iti San Isidro, Northern Samar. Ket daytan ti pakaibuklan iti Travel and Leisure tayo tata a Domingo. To'y nagserbi Bomboro Anjoy Jimenez Salibin para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Good morning, Philippines!